habitualmente. Son las 2. Radio Jari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun imaynalla hayk'allam kakullachkankichik hayriki rima kaykamullaykichik llapallaykichikta puntallaypiqa taytanchikpa sutinpi chaynataq riki imayna hinalla tarikuchkan wawqicha Alejandro Alvarado riki programan tukuykullaptin qhipallanta riki qatiykamullachkanchik kay rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Kunan punchaw rimakuykulla riki lliw Juñani lawpi llaqta masinchikkunapaq llaqta runakunapaq mana sutin sutin atisunchu porque mana sadullapiraqchik achka achka runataqa riki tukurusunchik mana atisunchu riki programaqa puro saludos karun hinaptinqa ni programata rurasunchu chaymi mejor chayna llaqtan llaqtanllaña wawqillaykuna pallaykuna llaqtan llaqtan porque yaqa hayka runa saludaykamu saludaykamu saluday nispa nillawan pero llapachaykichiktaq manam atimullasaqchu pampachaykullaychik willakuykunam riki mas puntaman puririnan. Kunan tarikullachkanchik riki isqun punchaw abril killa ayaq chunkaykamuchkanña paqarinqa chunka punchawña kanqa apurawchallama apurawchallama punchawkunapas wawqillaykuna pallaykuna illaykullachkan ari ari wawqillaykuna pallaykuna chaynama punchawkuna yaq imapas hinañama punchawkunaq purikullachkan manaña wataytapas atinchikñachu intitapas. Bien wawqillaykuna pallaykuna kunan punchawtaq riki aw kunan punchawtaq tarikullachkarqanchik wak Juñani lawpi Juñanipi riki entregaykullarqaku lentista riki machunchikkunaman payachanchikkunaman manam lliwchu rikullarqankichik wakiq pinsankichikpas cada ratom qamunqa huk piñaya nispas pinsarqankichik manam cada ratochu ya kunan perderunkichik bueno perderunkichikñamiki qamkuna pinsachkankichik as campañaqa sapa kuti kutim kanqa nispa mana yachaq única vez única vez repetispaqa repetikun chunka wata imamantaña o masmanta o menosmantaña chaykamaqa manañapas riqsinakusunñachu rikusunñachu tupasunñachu ah, y chaypi llaqta masikuna presidente de la este del centro poblado de Joñani, Joñanipi kaq autoridad rimakuykuy rimakuykuyllayta apachikuni payman chaynataq alcalde, alcalde centro poblado igual paypaqpas yanapakuynikichikmanta gracias, también se saluda a Pensión 65 chayta rikullachkarqa riki coordinador territorial chaynataq riki coordinador Pensión 65 kikinku entregarqaku riki chaynataq riki tarikullachkarqataq chaypi Tambo Paqcha, Tambo Paqcha tayta Pretel. Entonces qayna punchaw kunan punchaw apakullarqa qayna punchaw Juñani lawpi kunanñataq riki wak qayna punchaw ñawpa llaqtapi imam tikranpataña qayna punchaw ñawpa llaqtapi kunanñataq riki Juñanipi y chayllam wawqillaykuna pallaykuna ña tukunña chay entrega chaymiki lliw Vinchusmanta illanaykichik karqa riki. Chay lentesmanqa, a ver, haykatataq kay Huamangapi lentesta hurquspaykichik gastarunkichik. Ah, ma hay cuestakun riki siquiera 500 soles mínimo, 400 o 300, ña 300 pero chay barato chaninta. Mínimo 300 soles, a 300 soles gastanaykichikta, a ver, ni pensionniykichikpas haypanchu. Hinaptinqa mejor lenteschataña riki conseguichaykuwaqchik karqa riki gratislla riki solamente pasajechallataña gastawchik. Haykatataq pasajeta gastaruwaqchik karqa? 10 soles, 20 soles. Y chaypa chanillankama karqa lentesniykichik, pero ñaya tukurunña. Porque wakiq piensachkanku seguramente kaypi kanqa hamupi yapapiña nispa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ña avisasqaña, ña riki ama karqa karqa ninapaq riki achkaqmi tukuruptinña, ah, kaypiqa haykatapitaq kanqa nispa tapukuchkanku, ñam tukurunña. Lentes entregay wawqillaykuna pallaykuna, tukurunñam. Chaynata riki saluditos pal pal este, ¿no? Para los amigos de Ñawpa Llaqta, Ñawpa Llaqtapi riki kay centro de salud Ñawpa Llaqta chaypi atendeqkuna enfermerokuna atendiykullawanchik localnintapas kichaykusparaq llapa sillachanku mesachankunata tampunninkuna tableronkuna llapachanta yaqa wasiyuq hina ñapikuyku entregaqkuna. Agradecemos bastante a la enfermera, al técnico, equipo técnico, chaypi llamkaqkunata riki. Y Juñanipi, Juñanipiqa riki mana karqachu un local nintinmi plaza chawpipiña entrega karqa. Mana ni colegio munarqachu nitaq comunidad chay o casa comunal o casa del centro poblado chaypipas manataq manataq ni posta parquepiña callepiña. Bueno, chaynay a veces rikaw, chaynay a veces pensión 65 kaqkuna. Ñuqaykumanta qallaykuspa piña piñasqa kakuchkan riki imaynama kayan abandonado. Local kanchu, silla kanchu, imapas kanchu. Imam kay vidaqa nispa. Gracias por el almuercito, truchita nos comieron. Gracias, wawqichay, truchata riki invitaykullawankiku. Llaqtayuq, wasiyuq, chayllawanñam kusisqa kutimuniku riki. Ah, saluditos también para todos los amigos feriantes, ah, feriantes. Lliwchapaq rikaw, lliwchapaq riki rimakuykuy. Ah, mana masta kaykunapi demorayta munanichu, astawan willakuykunaman yaykullasunchik riki, willakuykunaman ña lentes tukurun. Para muyukachallawachkanchikraq hinallaraq, aw? Kunanpas kay Vinchus altunkunata parakachachkarqa, Vinchus lawkunamanpas ipukachamuchkarqa, kaymanpas ipukachamun, chaypi wakin ñankunaman ipukachan, chayna kachkan. Chaynam kachkan. Hinaptinmi riki a veces nichkanchikraq riki aw. Kaynalla kaptinqa, bueno, imaynay karunqa este tarpukuyninchik nispa riki aw. Tarpukuyninchik imaynay karunqa, ñas riki ña riki wawqillaykuna pallaykuna ismuchkanña papakuna riki aw. Papakuna ismuchkanña, principalmente allpa ukupi kaq riki uvachakuna, maswachakuna, chay wayru runtus papachakuna riki ismukuchkan yakullapiña tarikuspa. Wakin papakunañataqsi aguantachkanraq, pero ismuqña qallarimuchkanña nichkanku. Cosechanapaqpas mituwan lliw llinkakurun. Llinkakuruptin sasa cosechay, sasa chakichina, sasa mitunkuna limpiana, llitwapayana. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Pero imaniwachkanchiktaq kayman Senami nichkan ari parakuna wichikachamunqaraqmi nispa qayna punchaw karqa riki chay eclipse solar nisqa hinaptin kunan aviakuy parachakuna muyupallawachkanchikraqma, pero huk parteqa kay puyu puyu nada ipuchamuynin allinmi imaynanpi porque sichum paqwayta para ripukunqa hinaptin qasallam chaykaramunqa tumpatam chay puyu puyu para ipuchakuna qasata harkachkanraq. Harkachkanraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chayqa qawanchikpiña porque chaynata nin Senami. Ari para parakuna kachkan, pero ichaqa chiripas ñam yaykuykamunña nin. Limamanta rimaspa nirqanchik manachu Limapis quni quni kakuchkan, rupayllañas, sudayllañas, lamar quchallapiñas, duchallapiñas, hasta 30 grados, hasta más kamas chayachkan, horno hinañam nispa rimachkanchik. Kunanqa manaña. Limataqa yaykuykun chirichañas wawqillaykuna pallaykuna. Chirichañas yaykuykullan. Tenqa tutapas kay horataqa ña chirichkanña. Punchawqa a veces nin rupan, a vecesqa chirichansi. Pero manaraq chay llumpay chiri chiriyaqchu, pero ña poco a poco chiriyaykuchkanña nisunchik ya, chaymi niwachkanchik riki según Sename. Ripuy, ripuy, chakichaykunañam kachkan kay quni punchawkunapas, nispa rikaw puyu puyuchañam ñam chiri chirichaña yaykuykamuchkan. Lima, Lima Metropolitano, a Costa law, chayna llapan kakullachkan. Kay ñuqanchik lawpiñataq igual chiritaq riki qasataq yaykuykamuchkanña. Pero ichaqa para parachakunam harkachkanraq, pero chay para parachakunapas harkakuchkantaq riki tarpukuyninchik cosechakunanchikta mana chayllachu. Harkakuchkantaq kay para para parachakuna riki kawsayninchik chakipachaykuspan cosechananchikta. Aw, llumpayta yakuparun hinaptin riki manaraqsi yakupasqan chakichkanraqchu, chulluchkanraqchu. Chaynata nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kay asunto, chiri chirichaña yaykuykaramun. Chayllata riki wakiq rimaykunamanta rimarisunchik. Apurawchallaman kay kay kachkarqa. A ver, ajá. Ladrones, suwakuna wawqillaykuna pallaykuna waka Santiago de Surco nisqanpi wak Limapi. Santiago Surco sutin Lima chay Surco iskaymi kachkan, Santiago Surco huknin Surquillo. Chay Surcopiqa riki allin qullqisapakunapa chay hacendadokunapa llaqtanmi. Chaypi chaqaya suwakuna purin fino fino sumaq chay gama alta nisqan carropiraq. Pimariki chay suwakunam purichkan nispa empresario chay qullqisapa millonario chik purikun nispa qawanki. Chayman bajaykaramun hinaspas celularniykita imapas apakusqaykita apakun. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay Santiago Surco nisqanpi wak Lima suyupi. Chaynata riki wak Los Olivos nisqanpi, Los Olivos nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkanku chay extorsionadores nisqanku chay suwa runakunaya. Pagay, pagay 8000 soles mensuales. Mamallay, maymanta 8000 soles mensuales nisqanta huñullanqaku, aw, chayllapañach llamkapakuypas. Chaynata nichkan restauranteyuqta wawqillaykuna pallaykuna. 8000 solesta pagaway mana chayqa wañurachisaykim. Sapa killa nisparaq mana riki. 8000 soles pagaykuway, chayllañam ninchu mana. Sapa killam 8000 solesta pagawanayki. O sea, kay huk sueldo, ni sueldopas, o sea, llamkapachakullanki ima institucionpipas, nisunchik pública, privada, bueno, más o menos allin pagachaqpi, 8000 solestachu killapi ganarunki? Manamiki. Chuy kay restaurantellata chaynata nichkanku, sapa restaurante, sapa tienda chaytachik nichkanku, pagaway 8000 soles, pagaway 5000 soles nispa. Hinaptinqa chunkallamanta haykañataq 80,000 soles. Mallay mama chay suwakunaqa qullqisapa kakunku, chaychiki chayllamanña ocupakunku rikaw. Chaynata nichkan wawqillaykuna pallaykuna restauranteyuqta wak Los Olivos nisqanpi hina Lima llaqtapi. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chay manchachikusparaq purikuchkanku Limapi. Tierra de nadie ninku chaynataqa. Chaynataq chaynallataq kaqayrikaw Cuscoman illarisunchik, Cusco lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Wañukullan, ripukullan tayta Jaime El Chuncho Arana nisqan rikaw. Paytas tarirunku riki carreterapi wañusqata chaysi ayllunkuna riki denunciachkanku. Kay wiraquchataqa wañurachinkum imantapas suwaspa utam hukaqnin chiqniqnin chayta ruwarun nispa riki ayllunkuna mañakuchkanku justicia nisqanta. Ancha riqsisqas kanman kasqa riki wak Cusco lawpi Jaime Arana Yampi nisqan. Paysi riki artísticamente, o sea kay taki tukapakuypi riki riqsisqa kanman kasqa como el Chuncho. Chunchota kuntatakaykamusun santonchik tukananpaq nispa chaynata riki rimaqku. Kunan chaqay payta wañurachisqaku vía Cusco Madre Dios nisqan chay purinapi wak provincia Quispicanchi nisqanpi. Manataqsi documentonpas kanchu, pero chay quqaruspanku chay autopsia nisqanku chay taripaspankuña riki hayparunku pay kakullasqanta riki Riki manas documentochallanpas kasqachu. Piraq mayraq chayta rurallan riki aw. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartemantaraqchu rimaykusunchik Oscorimamantaraqchu. Rimachaykusunchikqa más bien kay sasachakuymantaraq ya. Kay Policía Nacional Perú tarirun wawqichallaykuna panchallaykuna 225 ladrilluta. Pero mana kay wasi rurakuna ladrillotachu. Astawanqa chay ladrillo ladrillo paquetasqachata riki tarirun chay cocaína, clorhidrato de cocaína nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chay carro riki purichkasqa riki wak carretera Cañete nisqanta chay antigua Panamericana nisqanta chika. Chayninta purichkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa chay kilómetro 13 carretera Cañete Lunahuaná nisqanpi chay policiakuna riki hayparullanku. Hinaspa chay autota taqwichakuykunku hinaspa maskachakuspanku tarirullanku 225 chay ladrillukunata chay riki kanman karqa alcaloide de cocaína nisqan. Chay riki llapachan kiluykuptinkuqa sapa ladrillo kanman karqa huk kiluchayuqkama rikaw. Son 228 kiluyuq kanman wakiq chiki nada yapacha gramo yapachayuqkuna karqa rikaw mana kilo exactochachu rikaw. Entonces son 225 ladrillos pesando 228 kilos. Chaynata wawqillaykuna panillaykuna tarirullanku. Chay riki chay carroyuqta riki watucharullanku. Payriki kanman karqa Eric Ponce Satalaya y Cristian Ponce Satalaya. Paykuna riki chay carropi illallachkarqaku hinaptinqa watuchaykunkuña riki kaymantaqa lluptinkiñachu nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki kaymanta mas rimarispaqa kay América Latina nisqanpi riki llumpay chay narcotráfico nisqan wawqillaykuna pallaykuna ari chayqa chiqapyá. Hasta uskurimanchikpas chay ukupim nispam nichkanku rimakachay kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki reporte nacional y internacional nisqan chay chaykaramun hinaspa niwachkanchik riki Oficina de Naciones Unidas contra Drogas y el Delito UNOC ima chay institución chay sutin riki Oficina Nacional Unida contra la Droga y el Delito UNOC UNOC sasarimay chaypas UNODC ima UNOC. Bueno, chaymantam kay willakuy chayarimun hinaspa nin riki kay 2023 watapi wawqillaykuna pallaykuna cocata tarpunku riki achka achkata nichkanku riki kay 2023 nisqanpi hinaspa chaymanta chay pasta básica cocaína nisqanta riki rurallachkanku o clorhidrato de cocaína nisqan chayta riki rurallachkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq riki presionpas wicharikurunsi 35% nisqan. Haykaya kilo cuestachkan riki manataq riqsinchikchu riki manataq coca tarpuqchu kanchik riki 2020 2021 chay watapi tumpa minuslla karqa chay watamanta kunanmansi achka achkata mirakurullan wawqillaykuna panichallaykuna chay chay cocainapa precion nichkanku chay cocapa precion chay cocapa y cocainapa riki iskayninpa kay cocapa subichaykuntaq chay cocainapa subichaykuntaq riki chaynata nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chaynataqsi riki chay 2016 nisqan watapipas chayna precios kasqa y chaytapas ñas masyarunña nichkanku. Chaynataqsi nichkanku riki kay América del Norte nisqanmansi llumpayta apanku riki kay cocainata chaynataq riki kay Europa Occidental Central nisqanman chaynataqsi wak Sudáfrica nisqanman chay llaqtakunapi mana coca tarpuyta yachankuchu. Waklakunapiqa huk clase drogakunañam kan riki chaynataq kay Centroamérica y el Caribe chaykunamanpas apanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay suministro mundial de cocaína del país sudamericano, de países sudamericanos como Perú, Ecuador, Colombia y Bolivia wawqillaykuna pallaykuna. Boliviamanta kay Perumanta riki kay kimsanmanta más que nada Colombia, Bolivia, Perú chaymanta richkan riki chay karu llaqtakunaman nichkanchik América del Norte, Europa Occidental y Central, Sudáfrica, Centroamérica y el Caribe chaykunamansi kay Perú suyumanta chaynataq wak Bolivia suyumanta rikun riki achkallay achka chay cocaína nikusqan wawqillaykuna panichallaykuna. Hinaptinqa riki ñuqanchikta ancha kay institucionkuna riqsiykuwanchik ancha anchata riki como país productor de cocaína. Mas rimari. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna. Chaymanta riki apurawchallaman rimaspa, apurawchallaman rimaspa kaychatan tukuchaykuyta munachkani. A ver, kay hukninmañata yaykullasunchik riki, a ver. Tikrakuytas munachkanchu. Wak Lurín lawpi riki wak Limapi, chay kanan kay ñuqanchik lawmanta rispaqa riki yaykunallam riki, manaraq Limaman chayachkaspam chay Lurín nisqanta pasanchik. Chaypi riki uña warmata 5 wata chayuqllata carro sarurun combi wawqichallaykuna panchallaykuna. Chay warmacha, a ver, warmachaqa riki ma sunsucharaq riki, purichaspan riki chay carreteraman riki yaykurllarqa, chaypi riki carro pasarun hawanta wawqillaykuna pallaykuna chay combi riki, chaysi riki mana ni yanapasqapaschu saruspansi riki. ripukunman kasqa, iskapakunman kasqa riki wawqichallaykuna, panchallaykuna, según cámara seguridad, cámara seguridadpis kachkansa, chaypipas qhawanku, chaysi riki chay warmacha chay pista patachanpi riki carrochanwan pukllachkanman karqa. Mana riki carrokunapas wakin rikuqninkunaqa muyuchaykuspa riki pasakullarqa rikaw. Kay huknin combiñataq riki qispiykamuspan riki sarurullan riki wawqillaykuna, panchallaykuna, chaysi ña super chofertapas, supertapas nichkanchik, chaysi chay chofertapas ña riqsirunkuña, ima sutin William González Chompitas. Pay riki lluptikurqa wawqillaykuna, pallaykuna, astawanqa riki vecinokunas chayta rikunman karqa seguramente riki musyarurqaku, hinaspa riki chunka cuadra nisqanta illaruptillan chayllapi hayparullanku, hinaspas harkarunku, hinaspa hapirullanku chay mana allin choferta riki wawqillaykuna, panichallaykuna, incluso ninku riki chay chay hapiqninkunamanta lluptispansi yaqalla huk warmitapas sarurusqaraq, pay riki motonpi riki purichallachkarqa rikaw, hinaptinsi chaytapas yaqalla sarurun wawqillaykuna, panichallaykuna, chaynata riki chay aparunku chay choferta, hinaptin chaqaya chay juez kachaykachin, kachaykachin chay tayta William González Chompitasta, juez ña mana fiscalchu rikaw, imatachik declarakurun rikaw, hinaptin kachaykachin mana pagachinchu chay warmapa vidanta, chay warmaqa wiñaspaqa imallapas kanmanpas karqa rikaw, kunanqa riki wañukullan wawqillaykuna, pallaykuna. Chay riki ni chay ayqikusqanmantapas, mana yanapasqanmantapas ni castigachinchu chay juez wawqillaykuna, pallaykuna, kay mana allin choferta. Ari chaynakunam pasakun riki, chaynakunam pasakun wawqichallaykuna, panichallaykuna, kay Perú suyunchikpi. ¿Qué tal chofer? ¿Qué tal chofer? Mana yanapaspan ayqikun y chaytapas juez felicitaykun, allin ayqikuranki ninchik, hinaspan hasta kachaykachinraq. Yanqapaqcha riki ayllukunapas, chay vecinokunapas, riqsiqkunapas o rikuqkunapas nisunchik riki yanqapaqcha hapillankupas rikaw, chay kachaykunanpaq. Chaynam chay justicia riki wawqillaykuna, panchallaykuna, chaynata riki chaynallataq kay cortocircuito nisqan riki wak Lima lawpi wasita ruparullanman karqa. Chay mala conexión nisqan chay cable riki, cable mana sumaq conectasqachu, yaqa kay Ayacucho llaqtapi waknaña cable kaylaw waklawan cruzakuchkan, chayna riki kakullanman karqa wawqillaykuna, pallaykuna, kay San Juan Lurigancho nisqanpi, chaysi riki chay wasita paqwayta ruparullan. Chaysi vecinokuna yanapaytaqa yanapallasqaku ama llumpay rupananpaq baldekunawan yakuta wisispan tallichaspanku, pero ichaqa nisyu nisyuta lenguakuyta rupakuyta ratakuyta qallaykuptinsi mana amachayta atisqakuchu, chaysi bomberotaña qayakullanku. Chayman chayanman karqa 4 unidades, tawa unidades bomberos nisqankuna, hinaspa paykunaña amacharullanmanku kasqa, pero ichaqa chay wasipi imapas kaqchankunatas ruparullan paqwaychata wawqillaykuna, pallaykuna, chaysi vecinokunaña yanapachkanku. Hinaspa nichkanku huk lawchamaña ayqicharikuy hasta kay allichananchikkama nispa nichkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynata riki chaynallata hina kay Limamanta rimaspa wak Ate nisqanpi, wak Ate Vitarte nisqanpi riki huychakunata oro wañuchichkan, mikukullachkan riki wawqillaykuna, pallaykuna. Imaraq haykaraq misichu chay, alluquchu chay, alluqupas chaynata wañuchintaqmiki yaykuruspaqa rikaw, icha kikinpa alluqullanchu yaykuruspapas lliw mastarun, porque kay mana nunca mastaq riki qunqayta kicharayachkaqta punkunta haykuru, chay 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 riki hankarayarqan, chaynin yaykuspaqa chaynarunmanmiki rikaw alluqupas. Mientras dueñonsi riki ima qanram kay llapa misichayta mastarun nispa riki waqaspa tarikullachkan wawqillaykuna, panichallaykuna, pero wakinñataq nichkanku hina chay wasiyuqmanta qallaykuspa mana riqsisqa ima manchachikuq uruchiki chaytaqa rurachkan nispa, imaynanpi astawanqa riki chay Rimaq mayupa patanpi yachasqanrayku. Wakar Ate Vitarte, o sea chay naman qhawaña riki chay río Rimaq ninchu mayu Rimaq chay patanpis yachakullanman kasqa, hinaptin nichkanku chay patanpi purun uruchiki chayqa chay chaymanta hamurun hinaspa wañurachin nispataq piensachkanku. Ñuqamantaq allqullachusmi riki chay suwa allqu chay chaymanta yaykuraqmi hinaspa riki mastarapun riki aw. Haykapatataq hasta ñuqallaypatapas mastarurqam riki allquqa riki mastaruptinqa manañam riki aw wanarunmi, manam mirayta atinñachu. Miraspaq mirantaq, wañuspaq wañuruntaq, tukuspaq tukuruntaqmi khuya riki aw chayna wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq kay Juan Carlos Arango, paymi riki alcalde de la municipalidad provincial de Huamanga, paymi riki nichkan ñam 10 hectárea nisqan allpa kachkanña kay parque industrial nisqan rurananchikpaq nispa wawqillaykuna panichallaykuna rimapakullachkan. Allinmi, allinmi ñuqamantaqa riki chay parque industrial nisqan kachun 10 hectáreaqa ñuqamantaqa aschallam, pero 10 hectáreaqa bueno, más o menos ya taksaniqchalla, pero allinchañay kanqa chaypi haykataq 10 hectárea kaptinqa sapa hectareapi huk empresa yaqa 10 empresa hinaña huk hectareapi kachun tawallaña tin 40 allinchaña 40 empresakuna, pero kay fabricakuna empresakuna kichanapaq riki chay parque industrial nisqanpaq riki campo campo kanan, carropa yaykunan, estacionamiento, carga, descarga, maquinarias, hatun wawqillaykuna pallaykuna hasta lavado autollapapas callekunapi kaq Vía Los Libertadores mayllachkanku. Manaña campo kanñachu wasin ukupi hinaptin maypiñataq mayllachkanku, callepiñamiki punkupiña mayllachkanku. Wakiqpaq kanchunchan kan chay taxachapi chaypi uchkuchapi mayllachkanku, imamá chayqa chaynachu lavadokunaq lavadokunaq kan riki sumaq instalasqa riki campo iskay kimsa carropa yaykunan chaynamiki, hinaptinqa pero mana chaynachu kunanqa kachkan riki aw. Entonces kay parque industrial imaynataq kan uchuychalla hatun, porque parque industrial kanan riki sapa chay localman garajeyuq, cocherayuq, camionkuna yaykunayuq, carga, descarga, chay fábrica maquinakuna, fabricana maquinakuna riki aw, hasta ima nisuntaq, hasta wataqllapa rikakunan maquinakuna tukuy rikchaq kakun riki aw, wakiq machulla machu maquinakuna riki aw. Chay maquinakuna churaykunapaqa, pero chaynata nichkan riki alcalde municipalidad provincial de Huamanga, ñuqamantaqa allinyá riki chayllapas qallaykuman, chaymantaqa quizá waqtankunata huk 10 hectareachatawan yapaykuman, ñuqamantaqa haykataq kanman más o menos unos 100 hectáreas o 50 hectáreas ya, 50 hectáreas ya, ñuqamantaqa chay allinchaña kanman más o menos. Parque industrial riki allincha riki 10 hectáreas es chiquito wawqillaykuna pallaykuna. Parque muyuriq a ver maylawmantataq como a ver 2 por 5 iskay cuadra urayman 5 cuadra chaynallamiki, urayman 5 cuadra waklawman 2 cuadra es chiquito, 5 10 hectáreas wawqillaykuna pallaykuna. Bien, pero chayllapas kachkanñachik nichkanku maypitaqsi chay 10 hectareata tarirullanku wak Acocro nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna comunidad Pampa Marca distrito Acocro, chaypis kay parque industrial nisqan kanqa riki chaypi llaqpa productorkuna riki chay hatun productorkuna chay riki chaypi instalakunqaku, chaymantaqa chay materia prima, agregados chaykuna riki chayanqa riki chaypi campo campo kanqa, chaynata nichkan riki aw según kay Wiraquchapa rimarisqanman hina chay productos agrarios nisqankunata, por ejemplo procesamiento de papa, procesamiento de papa chaykunapaqpas riki maquinakuna kanña, kuna industrializanapaq kan tukuy rikchaq maquinakuna, pero chay qullqipa chaninya riki manaya fácil chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa nichkanta riki tayta Mario Dipas, Acocro distritupi alcalde, rimaykuchkanikum kay tayta Arangowan, hinaptinqa iskayninchikmantam o iskayniykumantam chay allpata riki churaykullachkaniku. Municipalidad provincial Huamanga riki con estudios técnicos chay wakiqkunawan riki, porque Acocro alcaldepas huk chay suficiente riki qullqin kakullan chay estudiokuna ruwanankupaq riki, porque chaykuna cuestanmi riki, provinciapaq mas qullqichan kan riki, distritokunapaq aschallamiki huk proyectokuna ruwanantapas atrasanqa riki, hinaptinqa maypi nichkanchikmi wak Acocro lawpi riki kanqa chay parque industrial wawqillaykuna panichallaykuna, chayta qhawarichkanku riki, chayta qhawarillachkanku ya primer parque industrial inmanmi, hinaptin yapapiqa mas hatunchatañapas conseguimanku riki, podría ser iniciativa ari chay parque industrial una unayña hasta uña warmacha kasqaymanta uyarirqani. Parque industrial, parque industrial, kay Huamanga taksa llaqtachallaraq kachkaptin riki. Kaypi kachun parque industrial, wakpi kachun nispa organizakuspanku astawanqa chay parque industrialkunaqa tukurun napi este invasionpi, invasión, lotización, chaymantaq wasikuna rurayña, parque industrialqa riki kanchu. Qhawapayarqaku Mollepatata, qhawapayarqaku hina kay Nazarenas lawllata riki, kunanqa wasikuna moderno wasikuna kakuchkan riki, chaykunata qhawapayaqku puntataqa, chaymanta qhawapayaqkutaq riki kunan kachkan wak asociación magisterial, Keiko Sofía, chaykuna wak fiscalía chay, chaykuna campo campo kakurqa chay, chaypi kachun nispa, chay qhawapayachkaptinku ya invasión lliw tukurun. Mollepatata qhawapayarqaku, ya chaypis juntarunña kunanqa valenñachu, ya. Qhawapayarqaku wak Yanamata, Yanamapis invasión tukurun. Kunanqa riki ña rimarichkanku Acoco lawtaña, ojalá chaytapas ama kitarachikunmankuchu chay invasionkunawan riki. Chay wawqillaykuna pallaykuna kay media hora tukupaypiñataq rimarisunchik tayta Oscorimamanta. Pero puntataqa manaraq Oscorimamanta rimachaykuchkaspa rimachaykusunchik riki kay tayta o mamacha, mamachamanta, maytaq chay mamacha, ajá, mamacha Boluartemanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Mamacha Boluartepa abogadonsi riki rinqa, mana kikinqa rinqachu hinaspan riki de niykullanqa, bueno, kaymi reloj apachimusqa nispa, laqla relojkuna segurawan aparikuspa rinqa riki, porque obligachkan riki relojnikikunata qhawachiwayku nispa, pero qayninpaqqa en vez de relojninkuna qhawachikunanta, arete, kay collarni chayqa unikmi nispan hasta caqachakunatapas huk clase cajakunata qhawachiwanchik, engañawanchik. Ña riki yachaqninkunaqa niramunña, manam chay caqachaqa karqa punta watakuna caqachu. Kayqa ima caja chayqa kakun chay Boluartepa qhawachiwasqanchikqa nispa nichkanku riki. Wawqillaykuna pallaykuna nispataq riki abogado imanintaq fiscalta. Fiscal riki nin investigada nispa ima ninan chayqa qamqa ñawinchanapaq utaq huchakunapaqmi kachkanki riki chay mana allin ruwaynikikunamanta ninami investigada. Pero imanintaq abogada, ama nichu chaynataqa ninayki señora presidenta nispa nisparaq corrigen wawqillaykuna. Imaynam señora presidenta ninqaqa riki investigadataqa ya señora presidenta investigada nispañataq niykuchun riki pero mana chayna ninata munanchu corrigenraq riki presidenta ninaykim respetuwan nisparaq wawqichallaykuna pachallaykuna chay abogadonpas rimarikullan riki kay mama Boluartepi natin chay relojkunata qhawachinqachu imayna chay laqla relojkunata riki qhawa imaykachinqapas porque chay wasin taqwichakuq risqankupi riki unaysi riki yaqa media hora ninchu chayna riki punkupi sayapayasqaku chaykamaqa ya relojkunataqa riki aunque sea vecinopa wasinmanpas lliw riki wischuykurqaku riki hinaptin manaña tarirqakuñachu riki huk iskayllataña riki qarachankunallataña dejaykapurqaku a propósito chayllaña quedaruchun nispa pero chay qarachankunapas declarakuruntaq riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi tayta Oscorimata riki pinqayman churachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakullachkani kay mama Boluartewan chaynallataq riki chaynallataq riki tayta Oscorimamanta rimaykunanchikpaq Congreso de la República nichkan riki autoridades electorales paykunatapas investigacionmi constitucionalmente nispa chayta riki ña dictamenta hurquykamuña kay Comisión de Constitución del Congreso de la República 16 votowan chaynataq tawas mana votayta munasqachu pichqañataq riki tawa riki contrapi pichqañataq mana votayta munasqachu chaywan riki 11 karqa hinatinqa riki 16wan haykawantaq ganaron pichqawan riki pichqa votowan riki ganaron wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa chayta riki apanqaku pleno nisqanman chaypi aprobaruspaqa riki Jurado Nacional Elecciones kaqkunatapas investiganqaku riki constitucionalmente hinaspa riki ya Congreso riki chaywanqa imata nichkan paykuna Congreso riki llullakunawan acusaspan qarquyta munachkan riki imaynam pasakurqa Junta Nacional Justiciawan chaynata riki rurayta munachkanku kay Jurado Nacional Eleccionespi chaynata riki Oficina Nacional Procesos Electoralpi chaynata riki Registro Nacional de Identificación de Estado Civil chaykunatawanña hatarikachin kimsan institucionta riki wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso investigaspa riki qarquyta munachkan. Bueno, investigaq tukuspan nisunchik porque Congresopiqa manam chiqaptachu investiganku chaytaqa utilizankum chay acusación constitucional o Congreso chay ñuqaykuchikpaqa labor fiscalización nispam llullakunawan acusayta yachanku wawqillaykuna pallaykuna llullakunawan mana chiqapwanchu. Mayna allintaq kanman chiqapta qatipaspanku kunanqa kay llullanta hayparunchik nispa riki chay chiqapwan acusaspanku hurquyninku riki chaypi felicitaswanraq kunanqa políticamente, políticamenteqa mana interesanchu llulla kasqan, chiqap kasqan, imayna haykayna kasqan, simplemente llapanku ya qarqusunchikchu manachu, ari niykunku qarqurunku, qarqusunchikchu manachu, ama, mana rikaw chay qarquymanta rimaspaqa o leykunatapas chaynata aprobakunku riki políticamente, kayta aprobasunchu manachu, ari, ya, ari niykuspaqa aprobarunku, manam nispaqa mana, pero mana sentiduyuq leykunatapas chayna paykunaqa aprobakuykunku riki wawqichalaykuna panchalaykuna kaypichusmi tumpata qiwitiachkan kay a ver transmisionninchik cambiaykusunchik kay huknin reproductorman suyachaykullachu wawqillaykuna panichallaykuna chay cambiaykunanchikkama riki a ver ahí creo listo suficiente saluditos para saludos chayamuchkasqaña pero kay hukninta wañuykachisunchik iskayqa riki manachik allikullanqachu pero a ver un ratito listo. Imataq chay pasakuchkan. Ahora sí. Kaypi kachkan saluditos, a ver saludaya ñawinchaykullasunchik, a ver kay hukninpi maskaykusaq. Kay hukninpi atichkanchik. Ahí está, saluditos para Abelito Guamaní, saludos para Rabinchos, para la familia Guamaní, para Abelito Guamaní, nispa niykamullanchik. Saluditos también para Federico, y a ver, imaynin kaypi. Para Federico Chumbes, saluditos para Federico Chumbes, chaynata saluditos también para Gabino Curi Quispe, saludos para Alparjuna desde Lima, para la familia Quispe, Solier, Olga, Lidia y César. Qamkunapa riki rima kuykuylla Alparjunapi kaqkuna kay tayta Gabino Curi Quispem apachikamullakusunkichik riki kay hatu hatun rima kuykuyta. Gracias kay programanchik uyarisqaykichikmanta. Kunan riki isusiqa rimarisunchik tayta Oscorimamanta. Tiempo hayparunqachu imaynataq aschallañachus kachkasqa. Chaywan qallariyta munarqani, pero ichaqa riki qallaykunchik huk willakuykunawanraq riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki ñuqa titulun churaykamuni El lado oscuro de Oscorima. Rimapiraq riki parece poeta todavía, oscuro de Oscorima. Lado oscuro de Oscorima. Kaypim wawqillaykuna pallaykuna Jaime Antesana paywan qallarisunchik ya. Jaime Antesanam kay Oscorimamanta rimaspa imata nin? Kay Jaime kay tayta Wilfredo Oscorimaqa narcotraficowan kuskanchakusqam nin. Chaynallataq sipaskunata chay prostitución nisqanman haykun nin. Chaynallataqmi nin chay juego de azar, juego de azar kan riki chay casino nisqankuna chayna sutin riki chay kay Huamangapish casino kachkanmi chay ex Entel hananpi riki. Chaypi riki chay lavado de activos nisqankunata ruranman kasqa kay tayta Oscorima y último como qullqin kan riki kay narcotraficomanta, chay prostitución nisqanmanta, chay juego de azar o casinos o juegos de mesa nisqankunamanta conseguikusqan qullqin anchaywanñataq chay dádivas nisqanta wawqillaykuna pallaykuna qunman kasqa llapa riqsisqankunaman, sipasninkunaman, warminkunaman, llapa autoridadkunaman, juezkuna, fiscalkuna, hasta mama presidenta de la República, usurpadora mama Boluartemanpas wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata nin Jaime Antesana, mana kunanllachu ari hayninpamantaraqmi uyarichkarqani chay tayta Jaime Antesanapa rimasqantaqa. Lado oscuro de Oscorima wawqillaykuna pachallaykuna. A ver, imaninsi kikin Jaime Antesana chayta riki uyarillasunchik kunan tutapi. Kay tayta Oscorimamanta, chaymanta ñuqapas yapa pachamusaq. Porque wawqillaykuna pallaykuna según uyarisqayman hina ari carropipas uyarini illasqaypi, según uyarisqayman hina, bueno, kayta cambiaykullasunchik porque hukman churasqam kachkarqa. Un ratito, ahora sí. Sintiachaykunchik, listo. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna según uyarisqayman hina mana allin rimaykunaña tayta Oscorimamanta puririkuchkan. Mana allin rimaykuna. Incluso ninku rika chaymantapas rimarisun. Ay, imata chay ruwarulani. Chaykunamantapas icha tiempo aypaptinqa rimacharisunpa rika, pero kay uyariykusunchikraq Jaime Antesanata, pero achka achka kakuchkasqa casi media hora de programación. Ellos, con esa ellos investigación. Investigaron, lo llamaron a él, porque quien habla había señalado que en Ayacucho había un narcocandidato, ¿no? Y para todo el mundo ese narcocandidato, que yo no di el nombre en ese momento, era el señor Wilfredo Oscorín. Estamos hablando del año 20... 2010. 2010. O sea, la comisión no lo investiga, eso no es cierto, eso es inexacto. Él tenía, y yo lo señalé, yo públicamente lo he dado a conocer, tenía una investigación por lavado de activos de meretricio, o sea, del tema de mujeres, ¿no? De casas de juego, o sea, los tragamonedas o bingos, y narcotráfico. En el texto, lo voy a buscar, porque es necesario que vuelva a eso, creo que... Chaqay, claro y claro, y wawqillaykuna pallaykuna. 2010 watapiraq chay rimay karqa. Kachkanmi candidato narco o narcokunapa candidaton kachkan y pimantas chayta rimasqaku chay watapi, porque ya unayña pasaron y ña qunqarullanchik ñuqamanta qallaykuspa. Ah, tayta Oscorimamanta. Chay nichkan prostitución, o sea, warmikunata rantikunman kasqa rikaw. Chay antiguo oficio ninku riki ancha rantikusqanmanta cobran rikaw. Wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Kachkansi churinchakusqan kay tayta Oscorimapa, mana riki kikin churinchu riki, o sea, churinchakusqan. O sea, aprakusqan ninchik qichwachapi riki, mistipiñata ninchik riki adoptasqan nispa rikaw, así su hijo adoptivo, mana ni kikin churinmanpas. Chay hijo adoptivo chay aprakusqan chay churinsi dueño como testaferro chay llapa organización narcotráfico, prostitución, juego del azar nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, imaynanpitasi kay tayta Oscorima chayman wichinman kasqa, anchaqa kay warma kaspan, claro, como campesino kay sur lado, chaynata ni rimarqanchik rika puntakunata. Ay, qariki campesinopa churin, wakcha churin, qichwa rimaq, ari chaynama chaynaqa. Apariki Limaman ripuchakullaman karqa, tukuypi llamkapachakullarqa, hinaptinsi riki riqsirunman karqa huk chay juego de azar nisqan chay wasiyuqta, chaypi llamkapachakullarqa rikaw, chaypi llamkapakurqa, hinaspa riki ya chaymanqa riki astawanña riki laqakuykurqa, hinaptin riki ya paykunapas churinpaq hinaña hapiykullarqa riki. Hinaptinsi machuyaywan riki wañukullanmanku kasqa qulluq, yaqa sulluq nirunipas, qulluq, qulluqkuna mana wawayuq, mana churiyuq kasqaku. Chaysi chay machuchakuna wañukullan, hinaptin kay tayta Oscorima herenciata riki saqiykachikunman karqa. Aw, chay herenciawan quedakullarqa. Juegos de azar y prostitución. Wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaymanta chaymanta riki chay narcotráfico nisqanwan wawqichallaykuna paychallaykuna chay chaqrukunman karqa qhipachataña riki. Uy, quizá chay punchawkunapi chay juego de azar nisqan chay casino nisqantas utilizanman kasqa imapaq chay lavado de activo del narcotráfico nisqanpaq wawqillaykuna panichallaykuna. Lavado de activo del narcotráfico. Ah, qullqi mayllapakuq chay narcotráfico chay qullqi mayllapakuq hinaptinqa uf haykaya qullqin chaynaqa kakun. Ah, chaqay chay brazo derecho de mama Keiko, ah, hayka qullqitam paymanta rimarqanchik, millón yaqa billonista wawqillaykuna pallaykuna. 2000 millones nisqanta manachu rimarqanchik chay Keikopa chay amantinmanta rimaspa manachu narcotráfico qam lavado activata ruranki nispa tinsi riki oh chay chay yaqa 1 millonmanta rimarqanchik riki oh chay chayllachu masraq kakuchkan huk millonraq kachkan chay chaypi pakasqa empresakunapa huk millonraq kachkan chay chaypi purichakuchkan. Ah, chay millonchaq imataq nisparaq rimapakunmanku kasqa riki chay mama Keikopa chay amantinmanta rikaw. Tinqa kay tayta Oscorimapaqa chay narcotraficowan kaptinqa chay chiki munay munayta ri campañakunatapas ruraq riki chay puntataq campañata ruraspaqa hasta regalaqmiki colegiokunaman bandakunatapas rikaw chay votorayku. Ah, Kunan chay Jaime Antesana rimarin chaykunamanta riki as yachasqanta, pero kunan rimarichkani riki masta wawqillaykuna panchallaykuna. Chayqa kachkan riki qatipanallapaq wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay Ayacuchopi chay 2010 pi chay tayta Oscorima candidato karqa hinaspan chay gobierno regional yaykurqa hinaptin kay periodista ayacuchano mana sutinta rimasunchikchu por las reservas, investigasqa kay tayta Oscorimata hinaspas chaykunata tarinmanña kasqa. Pero ichaqa musyarachikurqa chay investigasqanta hinaptinsi amenazaykusqaku. Claro, narcotráficokunaqa riki huk clasitaqmi kakun wiyu wiyum chay runakunaqa. Amenazaykusqaku hinaspa ninmanku kasqa, ay wiraqucha, yanqataq imapas pasasunkiman, qamtapas aylluykitapas hinaptinsi chay tayta periodista investigaq, periodista ayacuchano, dejarunman kasqa mancharikuyllamantaña. Pero ichaqa chay qillqasqankuna hinalla kachkan, chaysi poco a poco wawqillaykuna pallaykuna lluqsimuchkan. Y chayta kay tayta Jaime Antesanapas waki wakinta yachan, chayta publicamuchkan hinaptinqa kay tayta Oscorimamantaqa mayri mayraqya hamukuchkan prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Kanan rimay karqa solamente chay Rolex nisqanmanta, regalakusqanmanta, memekunapas kunanqa ya lluqsiramunña kay tema de narcotráfico, prostitución, lavado de dineros, juegos de azar. Hinaptinqa imakunaraqya hamukuchkanqa. Kay ta mama Boluarteman laqakuykusqanrayku, Boluarteta salvay munasqanrayku, chaykuna lluqsirimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa masraq lluqsikamunqa nichkanku, nichkanku masraqsi lluqsikamunqa imakunaraqcha. Chaqaya hayka churiyuqmi kasqa 15 churiyuq, hayka warmiyuq kakusqa 12 warmiyuq, 12 warmiyuq. Chay warminkunapas kay gobierno regionalpi allin wakinqa educadokunaq profesionalkunaraq, chaypi Oscorimapa churin apaqkunaraq llamkapakurqa riki chay punta gobiernompi y kunan gobiernompipas llamkapakuchkanku. Hasta chay warminkunaqa chay ima ninkum chay tatuaje nisqankunatas churakunkuraq. Ari chay tatuaje kunan musukuna chay tatuaje mana pintakurunku riki, mastaq soldadokuna wakikuna kunan kay moderno warmakuna chay tatuajellawanña kakuchkanku riki imankupipas. Chaykunatas churachikunku chay sipasninkuna warminkuna wawqillaykuna pachaykuna congresoman qayachin, kunan punchaw riki qayachisqa karqa mana riki tayta Oscorima sapallanchu astawanqa qayachisqa karqa pikuna nichkanmi qayachisqa karqa riki tayta, a ver, kaypi maypi chaypim kachkan riki, ajá, gobernador regional Ayacucho, chaynallataq riki, a ver, kaypi maychapim kachkarqa chay antakusqay, wayki wayki, aquí ahorita vamos a hablar de Willax también. Gobierno regional de Ayacucho, gobierno regional de Junín y gobierno regional de Cusco riki kunan punchaw qayachisqa karqa Congreso de la Repúblicaman chay reloj Rolex nisqanmanta. Porque kay tayta gobernador regional Cuscopa makinpipas rikurieron, pero pay nin, chay relojtaqa quwarqa Oscorimam nispa. Y mana chayllachu wawqillaykuna paykuna ari mama Boluarte ima nirqam qayninpa declaracionninpi nirqa riki kay relojtaqa mi wayki mi turi mi wayki nin mi wayki mi tal mi rey paymi regalakuwarqa nispachu qaya nirqa ima nirqam prestawarqa nin santoypim prestaykullawarqa imaynam jala makillaqa kanki chay relojllatapas churakuspayki chaywan riki kay Perú ninchikta allinta representay nispas prestanman kasqa. Y kunan imanintaq chay relojmanta mana imatapas rimarinchu. Upallakuyku hina siminwan niki nin ñuqaqa derechoymi kan upallalla kanaypaq manam chaymanta rimasaqchu nin. Porque chaypi rimarunman karqa arí prestarqanim, qatipaykunman karqa riki ima qullqintaq rantiranki chay prestanaykipaq. Mayman chay qullqi hamurqa chay narcotráfico qullqichu, sueldoykichu, ima imam icha gobierno regionalpa qullqinchu nispa masta qatipanman karqa riki, quizás riki mas pinqayman yaykunman karqa, mejor upallakuykurqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chayna kachkan riki. A ver, masta riki uyarikusunchik tema de Oscorima por boca de Jaime Antesana. Que hoy eso adquiere mucha importancia, porque yo lo que exigía en ese tiempo es que se le investigue por lavado de activos. ¿Por qué? Porque de todos los de los tres cosas que estaban en el documento del Ministerio Público, ¿no? Fue un documento fiscal, no era un documento inventado, ¿no? Entonces yo dije, por eso es que debe investigársele por lavado de activos, ¿no? En la campaña, él no solo compra candidatos. ¿Cómo? ¿Qué significa comprar candidatos? Lo que él hace es, va donde un candidato y le dice, ¿cuánto cuesta tu movimiento? Te lo compro. Y a uno de los candidatos, amigo mío, le quiere comprar por 200 mil. 200 Y él le dice, oye, 200 mil soles. Año 2011. Para la campaña del 2010. Ah, ya. ¿No? Pero ahí no va con el partido de Acuña. Es que, pero él anulaba candidatos, él compraba candidatos. Ah, o sea, lo compraba para anularlo. Para anularlos. Entonces decía, ¿cuánto te costó tu movimiento? ¿Cuánto te costó? Yo te pago. Eso es lo que le dijo, ¿no? Wawqillaykuna pallaykuna chaqay nichkan kaypi chay campaña política 2010 manta. Chay 2010 pi imaynampis Oscorima yaykurunman kasqa como gobernador regional Ayacucho, mana ñuqanchikkuna votaykusqanchikraykuchu, mana astawanqa chay wakiq candidatukunatas rantinman kasqa chaqay huk candidatota nichkan rantirurqa 200 mil solesta pagaykurqa hinaptinmi chay wiraqochariki campañata menosllataña mana riqsichikuq hinallaña yanqa yanqallaña qawa qawallaña riki candidatearqa perdinanraykullaña porque ña rantirachikurqaña. Imapaq rantichikurqaqa mana riki paypa partidunwan kananpaqchu mana kuska rinankupaqchu imapaq nichkanmi perdenanpaq. ¿Ah? Entonces chaypi perdeqkuna rantichikusqa karqa. Igualito, igualito. Iman pasakurqa kay tayta Vladimir Montesinos, manachu huk tiempo chay Vladimir Montesinos rantiq periodistas, congresistas, empresarios, alcaldes, gobernadores regionales, jueces, fiscales, kaqay qullqi nispan patana patata tiyaykachin mayta, pero los Vladivideos chayqa mana nanapaq mana qunqanapaq wawqillaykuna esto famoso Vladivideos yaqa chaynata ruranman karqa kay Oscorima llapa chay contrincantes políticos nisqanta riki rantinman kasqa imapaq perdenanpaq anchaynapim ganarurqa nichkanmi. Pero rimayqa nichkantaq mana como imaynaman chakraruna llaqtamasinchikqa desprecianqakuqa ñuqanchik votachaykusunchik ganananpaq chaynapim ganarurqa nispataq huk rimayqa kachkan, pero Jaime Antesanaqa chaynam patataq rimarimuchkan. Y le dijo, no, yo no te puedo vender mi movimiento porque a mí me ha costado 200 mil, será lo que puede haber costado, pero y todo el esfuerzo, ¿no? No, imposible. Todavía tenía cierta identidad este amigo que forjó su movimiento regional para postular él al gobierno regional, ¿no? O sea, ese es uno. En la campaña, él no solo era muy generoso con dádivas, ¿no? Las dádivas, los regalos, ¿no? Sino plata. Daba plata para ciertas obras comunales y regalaba dinero con Paldizón. Billetes de 100, de 50 soles. Públicamente, todo Huamanga lo sabe, todo Ayacucho lo sabe. ¿Por qué? Porque él lo regalaba en la mano a la persona. Él daba el dinero. Después también utilizó esa práctica de ponerle billete, ¿no?, a las cajitas de fósforo. Entonces, tú abrías la cajita de fósforo con su rostro y encontrabas un billete, ¿no? Entonces, ¿de dónde tanto dinero? ¿De casas de juego? Vamos a hacer una digresión. Yo he hurgado un poco la historia de este señor. Vamos a hablar sobre Oscorima. Oscorima es, como muchos que en los 70 y 80 militaron en la izquierda. Él militó en el Partido Socialista Revolucionario. Vamos hablando del 76. Partido Socialista Revolucionario. El PCR, de Bernales y de ex generales del velasquismo. Él militó. Y él organizó incluso en su etapa todavía de estudiante secundario a los estudiantes. Estamos hablando de los 70. Eso es lo que he recibido como testimonio. Que él había organizado a estudiantes secundarios, había un tiempo en que la organización de los secundarios se volvió una tarea, una actividad muy importante de la izquierda. Yo mismo, el año 80, un año antes de terminar la secundaria, organicé un frente de estudiantes en mi colegio. Yo estaba en el cuarto de media, para el quinto, y organicé. ¿Por qué? Porque yo era de izquierda, pero no era del PCR, yo he sido de un partido trotskista, del PRT, de Hugo Blanco, siendo estudiante secundario. Antes de, en cuarto y media, recuerdo haber organizado este frente. Por lo tanto, yo era parte de esa corriente de trabajo político, ¿no? En los estudiantes secundarios. Entonces, él también. Eso es lo que me cuenta la fuente. Entonces, militó en el PCR hasta los 80. Pero va a ser más o menos hacia el año 80 y 83, ¿no? Que él entra como administrador de Bingo Star, un bingo que está en República de Chile. Pero ¿quién era el que, digamos, era el dueño? Porque él simplemente lo administró. El dueño, el propietario. Era, tampoco era, pero era el administrador real. Okay. Era un tal Poblete, Poblete, que tenía el Bingo Star en la avenida República de Chile, o sea, en el centro de Lima. Bueno, esto a fines de los 80 fue embargado. Y Poblete le dice, llévate, ¿no?, lo que puedas del Bingo Star, ¿no?, porque va a ser embargado todo, ¿no? Termina su aventura con Bingo Star. En aquel entonces, hasta ahí todavía era de izquierda. Seguía en el PCR, ¿no? El asunto va a ser que cuando la izquierda, en las elecciones de los 90, la izquierda, incluido el APRA, apoyan a Fujimori. No lo vamos a negar, es un dato macizo de la historia. La mayoría de la izquierda y del APRA, en contra del shock que ofrecía Vargas Llosa, Vargas Llosa con el Fredemo, se votó por el chinito, ¿no?, de Cambio 90, que ofrecía honradez, tecnología, trabajo. Entonces, el asunto es que él ya empieza a tener sus primeros vincos en los años iniciales, ¿no? Según la persona que lo conoce personalmente, el que me ha contado, que empieza a tener su primer vinco. ¿Dónde? En la avenida Colmena. Una suerte de tragamonedas. Pero fue, según esta persona, Poblete quien le habría enseñado todas las mañas y ardides, ¿no?, de cómo ganar plata de eso. Porque no era un gran negocio en aquel entonces, aunque Bingo Star sí, según me dijeron, porque era el más grande que había en Bingo, uno de los primeros bingos que llegaron en los 80, que se instaló en el centro de Lima. Pero ahí va a ser, cuando la izquierda apoya a Fujimori, muchos pasan al primer gabinete de Fujimori. Hay varios ministros del primer gabinete que van a ser de izquierda, entre ellos el PCR. El PCR va a tener participación, viceministros, ministros en Fujimori. Ahí, en eso, según me han dicho, alrededor del año 93-94, él habría establecido vínculos con la esposa de Montesinos, con Grace. Ahí es donde empieza toda esta etapa que hoy conocemos. O sea, él no era un hombre, no era el dueño de los bingos, no era el dueño de la tragamonedas, sino es recién en el primer lustro de los 90, cuando encuentra el nexo, ¿no?, a través de la esposa de Montesinos. Bueno, ahora sí queda más claro, ¿no?, de dónde provendría todo esto, ¿no? ¿Por qué? Porque los tragamonedas, las casas de juego, los bingos, salvo pocas excepciones acá en Lima, per se no son un negocio, sino más bien sirve para lavar activos. Ay, claro, claro, para lavado de activos. Qullqita mayllapakuq chay narcokunapata Fujimoripa tiemponpi riki ganarurqa, Fujimori ganarurqa, y chaypita riki ganakurqa más qullqita riki Fujimoripa chay yanapakuyninwan. Kaypi nichkanchik Fujimorimantapas, Fujimoriqa ganarqa izquierdakunawan nispa rikaw, kunan Fujimori riki total derecha qunqakurunña maymanta nacikusqantapas. Chayna riki avanzananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna mas qawananpaq riki mana, a ver, kaypi riki churaykullasunchik, a ver, vamos a cambiar de audio. Tayta Beto Ortizpa rimasqantañataq riki uyariykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay último punchawkunapi riki imayna pasakuchkan, a ver, uyariykusunchik. Película o más bien de una serie en Netflix. Aquí tenemos alguna información. Y solamente para adelantarles algo, Wilfredo Corima tiene 15 hijos en 12 mujeres distintas. Repito, 15 hijos en 12 mujeres distintas. El Waiki de la Presidenta de la República. Y él tiene una particularidad interesante, y es que le gusta tatuar a sus mujeres. Sí, yo sé, suena grotesco, suena sórdido, pero es cierto. Van a ver a toda pantalla, por favor, algunos de los tatuajes que les hace poner a sus doncellas. Tiene, por ejemplo, a dos hermanas, Elizabeth Paredes Villanueva y Miriam Indira Paredes Villanueva, que ambas han sido concubinas de Wilfredo Corima. Y a estas chicas, porque son chicas jóvenes, por supuesto, les hacía ponerse un tatuaje. Hay uno que dice incluso su apellido. ¿Podrías poner el que dice su apellido? Ahí está. Wilfredo Oscorima, te amo. Se ha tenido que tatuar esa pobre mujer. Sepa Dios a cambio de qué. Hay otro más que tiene su nombre y apellido. Ahí está, junto con la cicatriz de apéndice. Te amo, W. Oscorima. ¿Qué podemos pensar de un individuo megalómano, narciso, que obliga a las mujeres a hacer este tipo de manifestaciones espontáneas de cariño? 12 mujeres, 15 hijos. Claro, muy bíblico, dirán algunos. Sin embargo, hay algunas historias que no son tan edificantes, porque algunas de sus amiguitas han participado con él en sus tropelías. Hablemos, por ejemplo, de Gabriela Ramos Quispe. Ella fue una de las amigas cariñosas, comunicadora por la Universidad San Ignacio de Loyola. Consiguió, por supuesto, trabajo en el gobierno regional. Ella misma pone en su cuenta de LinkedIn: trabajé como periodista y reportera gráfica en la presidencia de la región, desempeñándome también en el área de relaciones públicas y recursos humanos. Ella es Gabriela Ramos, la que aparece de azul a la izquierda. Susan Montes tiene una historia bastante más tupida. Susan Montes fue la asistente personal de Wilfredo Oscorima durante su primer mandato, entre el 2010 y el 2014. Luego le enviaron a Lima a trabajar en los famosos casinos de Oscorima, que supuestamente son el origen de su inexplicable fortuna. El 16 de enero del 2018, durante la segunda gestión de Oscorima, del 2015 al 2018, luego de que Oscorima salió de la cárcel y regresó al gobierno regional de Ayacucho, designaron a Susan Montes gerenta regional de desarrollo social. Terminada esta gestión, Susan Montes regresó a la ciudad de Lima y fue contratada por la empresa Sun Inversiones, que posee 4 diferentes casinos en 4 distritos de Lima. Desde el año 2023, Susan Montes es ya gerente de la empresa Sun Inversiones y Vision Games Corporation. Pues bien, este es solamente un recorrido a vuelo de pájaro por las vidas de las ángeles del Huayqui Oscorima. Pero, claro, y me dirán, ¿qué tiene de malo? ¿Qué tiene de malo? Es ser mujeriego, ¿no? No, no tiene nada de malo. El señor puede tener 15, 20, 200 o 300. Siempre y cuando no las utilice para hacer travesuras con los dineros públicos. En cuyo caso, empieza a chocar con todos nosotros. Lo de los tatuajes es truculento, es grotesco, es vejatorio de los derechos de las mujeres, sin duda. Pero ahí está. Y ahí están las señoritas que se lo permiten. ¿A cambio de qué? Bueno, son los privilegios de un sugar del Ande. Kaypi wawqillaykuna pallaykuna nichkanriki Susanmanta rimaspa. Llamkapakurqa riki gobiernonpi riki chay punta gobiernonpiraq. Tukurun Limapi empresanpi churaykun, chaypi llamkapakun, amantin, su amiga cariñosa nichkan riki kaqlla yaykurun gobiernoman, kaqlla kutirimun, hasta gerentetaraq churaykullanpas, amantinkunata hasta gerente, ¿Qué tal Oscorima? Wawqillaykuna panchillaykuna. Entonces, más rimay kakunqa riki kaymanta wakiqtaqa riki kuchu kuchurispa rimakullanqaku riki. Ñuqaña resumen nisqanta rimaykamuniña llapanta. Pero más claro y clarito rikunaykichikpaq publicasqa kachkan. publicasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimaykunaraq hamukuchkan kay tayta Oscorimamanta manaña chay famosos Rolex, ahora es narcotráfico, prostitución, juez de azar, casinos, dádivas. Chaykunam kaqlla rikurikamuchkan. Hinaptinqa tayta Oscorimaqa imaynay karunqapas ña Frente Defensapas organizakuchkanña revocatoria nisqanpaq, Oscorimañataq hapipakuchkan riki tayta Chinoman, chay tayta Alberto Fujimoriman, imaynanpi astawanqa riki chay nichkan primer gobiernompi ganarurqa riki izquierdakunawan, pay riki karqa izquierda casta, hinaspa izquierdakuna riki ganaruptin chaqay hasta partidunpa riki churanman karqa ministrokunata como simpatizante de ese partido izquierdista, tayta Oscorima, chaqay riki casinonkunapi yanapachikurqa, chaypi riki ya kaywan ya riki mas qullqichata kaywan ya riki llamkarun, chaymi fujimorista kay tayta Oscorima wawqichallaykuna panichallaykuna, chaynaqa ma rimari ma rimari ma rimari astawanqa punchaw pisirullasqaña. Chaynaqa ripuchakuna pasachakunañay kachun paqarinkuna riki masta rimarillachkasunchik wawqillaykuna panichallaykuna kay tayta Oscorimamanta o pikunamantapas. Ripukullani aviakullani astawanqa, a ver kaypi churaykullasun ima rimayllapas kachkanpas, por aquicito creo que hay saluditos. Chayllañam kasqa, saludkuna mana mas kasqañachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ripukusaq pasakusaq ya paqariñachik mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamullachkasaq, destape de Oscorima imakunaraq ya publicasqa kanqa mama Boluarteman hapipakusqanrayku, Fujimorismoman hapipakusqanrayku, pero Fujimoriqa hapinqaya kay tayta Oscorimata riki, maykamapas hapinqaya, hapinakuchkaspach wichinqapas riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ripukullani.